Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV tikukupemphani kuti tapangani like, share komanso subscribe kwa omwe munapange subscribe pano pa Lahiri KTV. Zimenezo ndiye mukane. Zimenezo inuyo mukane. Inu adala kadula musalole zimenezo. Mwauzeso aphakamisawo nkhani imene asailole. Asalole nkhani zimenezo. Anyamata onse muuzane. Nkhani imene itu ine pa forum paja nayamba kuimva kandi 4 days sopano. Manganya asowe. Manganya must be disciplined. Manganya asokoneza ulula zisisi agwesa chipani chake chitata gwesecho. Musalole zimenezozo. Pakali pano patili ndi masiku ochepa kuti tifike pa chisankho. There is no need to shed blood. Alibe. Pano pa ndi nthawi yokuti bwezi titauza maudindo amumpa mwauze. Nthawi zina zake mwina kaya ndikusaziwa ndale anzathu ajatu a DPP a ujeni awa a UDF ali ndi ndale to amenaja atipweteka ngati musazisate bwinobwino zinthuzi. Ndiye nkhani imene musailole tayitayeni. Ngati munga kwanise kuwauza poti mafola mulipo wambirimbiri magulu anthu koma ine I don't support the idea. I don't support it. Pakali panopa pamayenera kuti tiike ma strategies ofuna kupangisa mitima ya anthu cool down. Iniyo tusimukuziwa anthu kunja kuti chipani cha MCP adanacho kukhosi. Zinthu zimene tikumakamba pa phone ma platform mu zinthu zimene zikumakambidwa pa TV kapena ma wireless ndi zinthu zokuti tasefa. Nka ati muna kapena kunyumba kwanu munagwirisapo ntchito sefa ya ufa. Asefa zimene zijazo kuchita kusankha kuti ichi ayi osanena nenani ichi. Ichi ayi osanena nenani ichi. Zimene tikumazinena mmafoni mu ndi zimene tikumanena mma wireless ndi mma TV akuluakulu ndi zinthu zokuti tasefa ndipo amene akunenawo akumakhala onena kuti ali ndi gawo especially kukhala woyikira kumbuyo za chinthu chimene akuchinena chicha. Koma inuyo kuti mupite pa ground, reality pa ground. Akuluakulu zinthu sizili bwino. Sopo ochapira, the lowest price ya sopo ochapira ali mma 1000. Koda anthu wakumizi akapanga afford bwanji. Mmene tikunena pano pamu fertilizer weni yutu kuti anthu athire muchimanga apeze chakudya akuthamangira 200,000. Sugar imwe yutu wa chikwawa wa munchalomo. Pano paso pano nditu ma 7,000, 8,000 kukanika anthu osauka shuka yo osampeza. Yet panopa instead kuti tikhale pansi ndiye tipange mfundo zimene zozozo. We are against this okuti basi wakuti kuti must be disciplined. Gentlemen, masiku ake si ano guys tasinthani zomaganizidwa anuwa. Pafusidwa kuti kodi simungangokhala basi kukambirana ndi vice president. Ife ndiye chipani cha contact and dialogue cheka. Palibe vuto. Tikhala basi. Koma chimene nganene chakuti pano ndi 35 days to go. Suyang'anira munthu akupanga chibwana. Munthu ngati akufuna kuonongere political capital akuyena oyankhidwa. Ngati afuna akuonongere mpamba wako mundali akuyena kuuzidwa. Ma supporters amalaiko Congress party mudzidziwa kuti ndife anthu opirira. Anthu amata kuti gendera president convoy ife chete. Kutipera ngati zimene apanga DPP kutipera ma supporters 2 pakakaika manda chete. Koma nthawi zina timatopa. Then ndinene pano ine sinanene kuti a vice president akhale chete. No. Ndakamba nkhani yokhala chete ponena kuti asiye zomanama. Koma pa nkhani yoti iwo ngati ali ndi umboni wa corruption abweretse nkona tili ndi ACB. Tikunena kuti asamangodzuka mawa nkunena zinthu zoti alibe nazo umboni. China a vice president ndi party ya bomalo. Ngati iwo wakona kuti ali boma limene asakufuna tikuti athomasuka achoke. Koma izi zoti wadziyankhula no problem. Ayankhule mene angayankhulire koma adziyankhula zinthu zimene ali nazo fundo ali nazo evidence 1. Number 2 asakhale party ya chinthu chimene iwo asakufuna. Palibako amanga dzikondo kuti khalani apa khalani vice president ngati akuona yo kuti nabo mali ayisiye convoy kalapo anyamuke
adzipita m'misikamo kumakavina nkumatani kumanena fundo kumeneko palibe amene adandaula athawa manga dance ndipo ine ndikhawoyambirira kuagulira ng'oma adzika chapa dance kumeneko koma asamachule mdzina la Malawi Congress Party aonde masewera ngati apeza kuti ali ndi vuto angotani yoho angosuntha akaimapo chifayifeso za madramas timaziona koma ife tinalolera kuti ndiye choice chinali cha SKC ngati panga bwanji koma izizi zote azisokoneza drama ndi ndale ndi masewera ife tikupanga zoyendetsa boma pano ndi apa chimene mafuna ndinene mwachidule VP asankhe chimodzi so ngakhale chinthu chimene osakufuna ngati asakufuna za Malawi Congress Party government atisire we have got